Dadi suba ledang arsa, iratu ida dané para darsita pada sinareng sami. Ngijén makadi titiang. Pawarah-warah piteket-piteket. Mangda wénten anggiang titiang nglanturang minakadi daging-daging carita sané sida katur ring galah kadi niki. Inggih. Ratu ida dané para darsita maka sinareng sami. Titiang saking Sekaa Drama Gong Buan Besik Désa Tampring. Matetegar raris ring tanjakan kadi mangkin. Titiang ngaturang minakadi daging-daging carita. Sakéwanten. Menawi banget kirang langkung yata tumeluh anggo titiang. Atur uningayang minakadi daging moga caritané puniki. Ledang iratu ida dané sareng sami ngijénin titiang pawarah-warah mangda wénten anggiang titiang nglantur minakadi pamargi titiang kayang kaputra. Inggih, Ratu ida dané para darsita maka sinareng sami. Wantah kadi asapunika, pinaka murdaning arta pangaksaman titiang. Majeng inggih Ratu ida dané pamiarsa. Maka samanten titiang ungkapan antuk ngucapan. Om Santi, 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 Santi. Om. Ngawit saking jagat Kompleks Singaraja. Kaluhurannya ngapih inggih kaping puluh I Gusti Panji Sakti. Wutun Ida sané makarya kaping puluh ring kriyana I Gusti Agung Raja. Malang jagat, lo, murang-murang napas, muncul jagat malu. Risedek nglanturang ring jagat, ring jagat. Arin Ida, kaping puluh, I Gusti Gedé Keris, naler Gedé Keris. Mawas-awas ring panepi siring, iriki ring telengi. Mapan wana gesing sampun olih Ida, kaping puluh, I Gusti Gedé Keris. Lantur raris I Gusti Gedé Keris kapicayang olih Ida, ping kalih olih rakan Ida, mangda majekang iriki ring telenging wana gesing. Wana ngaraning jagat, gesing ngaraning ring atas para Ida kaping puluh I Gusti Gedé Keris. Nunggil raris, buat Ida katekaning pangaran gesing. Metu sida raris Ida. Nangun jagat iriki, mawinan jani jagat dini kabaos jagat Keris. Jagat ngaraning désa, kasuén-suén raris kabaos Désa Keris. Mangda lantas pinaka walih pangapih. Pajudi nyata makadi tembang. Pinaka Senopati Agung. Gelaran sesoroan penistian pengliakan aneluh terang. Hei, syukur. Hei. Kéwala yén keneh-keneh aku. Amun apa Agung Wilasané tan sida mikolih bahagia ayo. Wih. Rasa-rasa yén kekeneh pun iya kadi tadi. Mapadang mirip sangkané munduk iya pun saking silih. Nah! Pantes maunduk karo amne. Amun apa kadi rasa kudu kita dia hukum, win kedep di penampilan. Coba ngelakar serta. Rasa-rasa epok dening suka. Huh. Siap! Né mula sadar saking iri, saking dengki kaping yo. Nah! Kuriaken! Ya! Mih, Déwa Ratu, amoné liu jagat Prengan mabalih iraga, Mbok. Nang mai malu, Mbok. Mbok, bebangunané suba pada dua. Nah, jani iraga nyumu kaya dini di Prengan. Maan masih iraga ngayah, Mbok. Ayo, Mbok, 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 ajak ngerayu teka gong, Mbok, Mbok. Mbok, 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 ini ada nih kacamata, Mbok. Eh, Bapak kacamata, siapa namamu? Eh, balunnya cicing, mati bicara. Cicing, cicing, kemana dia dua? betul. Eh, kan dia juga bungut jangan kau. Nah, ini dia ke pesu. Hah? Ada? Lang, lang, apa lang? Hah? Semangat, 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 semangat. Aduh, ya, panjang, jangan. Aduh. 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 Enggak, joget, joget. Ini adalah barang buduh-buduh, kan, jangan buduh barang. Kéné Vanessa milih niku, jak jené gedé, pilih, nah. Ada tuh, dia sang banget, terus itu petang tuh. Curiga, ayo, cai, kéné jadi nih. Sak-saknya tadi niku, sak. Bedik sak mamunyi kéné kena cang dalam hati cang. Suatu niku bedik mamunyi. Yang bedik mamunyi sak begai niku kan. Ah, ini cang mengenai ini, cang. Ah, ini cang mengenai. Ini, ini, ayo, ayo, suka gong, ayo, ayo, suka gong, ayo. Ayo, ayo. Jadi suka gong juga, ya. Gimana ya, aku janda, Bang. Saya ajak ngayang, apa kumpul, ya, bro? Oke, apa kerupuk, apa jaja? Nah, laki-laki pikang ni paling laris, ah. Ya, lu kan yang nganggap kerupuk ke terus. Mesti kurang jaga paling si malu, Bang. Apa pikang? Ini dua ada makaca, ada daun kumis. Tuh kan, ngosot tipen ni, jak. Dingin, ngerti aku. Gendeng jadi ya. Ya, nah, ya, durian tuh, ini sekali. Nah, Bang, mantan sekandong nih. Alas sekandong. Mas Aot aja bilang gendeng, sekandong. Mana jegég dia ngerayu jet gedé. Apa yang kurang? Jet gedé. Pantan anu, Bang, kupu-kupu terbang melayang. I love you, sayang. Jadi ini ya, mending ya. Ayo, ayo, ayo. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Itulah cinta yang tak mungkin berbagi-bagi. Saja. Aji. Oké. Jadi udah tuh nih. Aji mana, Aji? Dong Aji uli tuni ngalih-ngalih. Dong tuni. Moka kering-kering macam keluar. Eh, tiang nak ngayah niki, Aji. Nak tiang lagi ngayah aja, eh. Nak kéngkén, itu ngayunin aku, Aji. Kéné, Ji. Yén kéné bajang tiang tadi tegel, adi kén jani tiang sing ada nak itu, dan tiang nak tunggal. Dan sing ada nyak, ya, ya. Kéngkén jani itu ngaji nih. Bocor tiang lagi sakti. Bocor tiang lagi sakti. Yén kéto atuh. Ngergain ngaji peragat tongkang aja. Mantra tawang ni mantra ni. Anda ceria ke? Betulnya. Tonton, bagus aja dia. Cuma kita kan ini. Lagi mah tulis kita kene. Apa kok guru bener? Makanya gua nak kenyang, nak kenyang bagus. Ah, coba, coba. Dadi yén keneh-keneh. Né dong ayu suka pot ngalih. Ya iyalah, barang sudah meninggal ini. Yén unduk to nyén suka keneh aji. Kayun aji sing jatuh lén, lakar ngadep pangayu ngajak I Ngurah Taung. Sira, Ji? Ngurah Taung. I Ngurah Taung, bukannya demen melayang aja punya kan? Nah. Sepatu aja kurang kan, ikol tuh. Ya, boleh, Ji. Aji nak mula nyelang, ngadep pangayu ngajak. Kayun aji sing jatuh, bang sida jayu. Oke, kan, Ji? Ya, oke, kan, yang mireng, oke, oke. Ah. Dapat, dapat, kan, ayu. Gelap, gelap, kawis, ayu. Yén monto mara ditelun, nyamu barang melatih. Tapi masuk. Tapi bocor, mesti bating raja bol, jangan. Ya, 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 eh, aja, aja, sini, aja, kan, aja. Ya, bukan, ini bukan, biasa, ya. Oh. Ini, Bu. Yén saja buka atur, bebangan bener sih. Nah, jani buktiang. Yén mula saja, Nyai. Ayo, kita lakar tuh alih calon tadi. Nggih, Haji. Nggih, nggih, Haji. Kalau gitu, orang ada kumpul. Cak bunut aja sore pula, ibu kerja tabrak. Oke. Padahal suba tawang gaya uling ni, uling bibi betebak gaya pasti kerupuk. Asal ada. Tawang gaya. Tahu masih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nah, kénten, langsung semangat iki. Om karya ageng ini kénten. Langsung semangat. Kénten bisa nih. Saya kena no. Salah. Pas lu berpikir, pas lebihan pikir ini berarti jangan kau. Yén mau ramé-ramé terus ya pusing lah. Aduh, kéné berarti ya. Jangan sap. Dék, ya, Bang. Sakit terus sampun. Cak itu kéné aja. Cak ke depan mundur. Semeng ngelek aé. Masih tetep wong né. Ada rezeki bermani masih sing terang pun masih com, masih sing masih ada rezeki. Kéké cara paman rezeki nasi com, ragu pang. Nah, ini jangan gaé. Sing masih ada rezeki kéké. Ya, teka, lantas ada bapak-bapak semang nggih. Om Swastiastu, niki rumahnya Pak Ketut. Nggih, tiang ampun Pak Ketut. Dah. Niki Pak, tiang niki wénten, niki wénten anu kidik ya, anu. Wénten napi niki? Ngene tiang wénten napi? Dija tiang niki bantuannya di kantor désa, di kantor pos. Niki tan bantuan niki, niki wénten surat, saking pengadil. Béh, saking pengadil. Niki Bapak kegugat. Pada surat penggugat, kok ada bantuan, penggugat cerai, nggak sempat. Tengah otak awalnya kéné aja. Kéné aja sekedar pengundung, hidup aja ya aku ramé, kemu lakon, gitu. Ngayah, kalau enaké ngayah. Panitia apa semangat saja. Sang sami panitia semangat saja niki. Terutama niki sané anu niki istri-istri niki kebeh. Pak Danes sampun nunas wédang. Kéto. Dan juga kita ada. Oh, punya anak. Ada kopi. Agon nyak sih mau anu nih, jadi kok nih. Pokoknya udah jaya semangat gitu. Jaya mengkap pengayaan, cek cek kena ke wedangnya gitu. Jadi nek kena wedang dia anu ping empat asal pakonnya, ampun boleh wedang Pak Ketut gitu. Dan kegiatan tetep dan tetep pulang wedang. Niki ngajeng mungkin anu, itu tane, itu, waduh, saya betul, saya belum. Aduh. Kenyang tak ada orang kata. Lah, lantas ati, iya, kata, ini kenyang, ijelah. Kau ni mau nak raja tangkil. Ada semangat mau minta tangkil kan. Nah, yoi, yoi. Balik ya, bener, nah. Sing kita malih né, Lék, malih, Lék. Ah, bé, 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 Lék. Ah, yo, yo, yo. Oh, yo. Raga pragina mara-mara né. Pedalem isi-isiné, suba lesu né. Lesu, ngarianang banten. Semeng mangasa tengahé medal, kénten. Pedalem tiang. Sore, apa banten langsung mapayas. Yén iraga kéné di bumi, raga nyemak gaé abesik, isi-isiné dasa maan nyemak gaé. Raga abesik, semengé mayasé masuk. Ya kan? Pedalem isi-isiné, maka raga nglakuran jumah kéto malu. Patut ngorang ka salon, bang ka salon. Ngelah setelan papat kanti raga patut ngajiang dodonang, meliang dodonang, pepayasan kéto. Né jani raga kenikang ayah semeng jani raga gelar gelur di dados mara dini dija ya unduk nénénan. Ya mulai raga kilang-kilang dini dia. Malih cang ci mulih, dini ci sagan pabelbet, malu ke ci dini ngoyong, tapi kuning aku ci. Cang pasemeng cang ayah nénénan, dingeh cang munyin ci gelar gelur dini di jaba puri. Cang saget suba ilang cang mangmah siap cang di purian. Mangmah siap. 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 Cang gaé layang. Ci jekalin ci cang. Malih cang tuli ci semengan mulih ci sing ada. Udah gén ci ada jumah. Itu, gén ada. Lah. Gén pesu ya, pesu. Anu, tak kan. Dok, itu buat kurang cai. Ah, itu kopi. Kopi. Gén kopi kurang cai. Aku gak kopi, saya kopi. Bola nasi ngelah pipis, bola karya uling 4 bulan, ngelah karya. Angin ada cak kopi. Itu kan kopi. Nah, coba anu, anu. Ah, apa pesan cak kekurang saya, ya ada, ya ada, cakap, tanang kopi, dan yang itu sedung aja, weto apa sih? Ini ada sudah gitu. Jadi, ci ajak cang ketika tangkil semangat. Ah, aku yang kan ada kan bawa saya, saya kan ada. Cang ingat totonan ci bawa bilang nih, jadi kalau di tangkil semangat nih, nang udah ngundung kan ketika tangkil semangat nih. Bocah nasi kawan, kali cang ci bawa boleh. Dong gitu, undung ci tuh. Nih. Nih, kawasan boleh. Aku bilang gendut, ya, gimana? Iya, nah, dia. Apa petang ci rotoné belajar kok? Sing petang apa? Wanén sang ci sing petang apa, ha? Wanén sing gelar, ha? Lah, sing lah, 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 sing kawan, ya, mau gelar gelur, semang, sang. Lah, nyén tak kejemak. Sing kena ci Gusti ci, nih. Gusti. Gusti nyén, nih. Eh? Udah diban ci mau ngarang jengla. Ah, munyiné, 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 munyiné. Nyén, nyén lah munyiné. Eh? Nyén cang tawang ci, cang. Ci kenyir, ci kenyir. Oh, kenyir tawang ci, sing genuk ke kenyir, bodoh-bodoh. Sing sang benci kena munyin sejatiné gelah néné, nah. Sing kena wancang ci di sejatiné, kena gelar gelur. Sira iki gak bedal. Nah, siaga ibu aja ya. Ini gelar bedal ya. Kalau udah Nah, nah, deh. Ya, nggak apa-apa. kolot. Nah. Kéné. Cara siap janggé kan. Ada. Apa, apa, apa? Batu gedé-gedé. Batu gedé-gedé. Anu kena panganggo masih. Aduh, cuman gilir tuh. Cuman maling. Eh, minum di TV tadi. Wah, TV minum tadi punya. Ya. Ya, wah, badan. Eh, ada bocor sini. Nah, tambah tuh hidup sih. Wah. Ya, memuji aja belum. Kénkén sini. Ambil anak lagi, ambil anak. Yo, yo, yo. Ayo, ayo, ayo. Menepuk gelang ini, nang demak gelang. Iya, dong, ada anak sepeda, dulu, dulu, ada anak. Bang, ada dia, nyemak, sing ada, sing bungsu, ada bungsu. Daya, kuat, kawan. Gas, kena pada ini, itu kita kena. Pemain ngotot, kena nih. Boleh, nak nyaman sih, dia, ya. Boleh, gelang dulu. Ya, sih, boleh, sih. Sing demen yang rumah itu, Bang, buat TV, itu jadi punya, sing demen, legajuk, jadi, ya, mesti. Ini rajuk, rajuk. Mesti. Ini rajuk. Nah, wangsan sing duwe, wah, rajuk, rajuk. Bener, kok kasih dulu, masa? Ah, nika ngaribun, nika, bulan dia, dia cuma ada, sing banyak kalau pis lah, sing lapis. Kalian minum, bahaya. Enak nang di kena jet, kan, masih. Ah, tempat minum kan di kena jet. Ah, lebih nih, sampai berapa ya, kan? Doang, masih. Nek, manusia bukan kenal, kan, dia, nih. Ini ngawak dia, anak motor, anak tarik. Ini ada cuma, ada terdakwa ya. Dakwahnya? Dakwah ya. Bukan apa? Perceraian. Perceraian. Ingat, ingat, ingat. Satu masalah, ini satu masalah masih. Ya, orang itu mau bilang masih. Ada, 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 ada. Saya ada orang gitu. Ah, mau tahu aja. Ya, ini, ini. Dua, dua, dua. Dua, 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 dua. Masih jelek pun dah. Tahu. Tahu. Ya, ini pun. Ya, ini. Oke, ini. Ini. Ini dah. Oke. Lah, bosan nih. Walah. Saya kebangun ini. Masih 10. Barang cilik. Bro, ini 10 aja biasa, kan? Jangan. Sih. Para baru sana, sana. Ya, ya, sana. Iya, Gusti kari makola tiang sampun nuhun siap, pang siap, pang amah siap. Mang amah siap. Mang amah siap. Sing ngerti dene kok belok san dene. Mang amah siap. Mang amah siap. Gusti. Gusti Mang amah siap. Nggih. Gusti Mang. Gusti Mang siap. Nggih, nggih, nggih. Ya, bukan amah siap, ya, nggih. Gendut mah siapa kabarnya? Apa sahabatnya? Tapi menang ya sih, menang. Coba sebelum macam ini. Eh, ya lah, mau benar, benar, benar. Baca benar, Cang. Benar, benar, ya, orang. Nah, tapi kesel lu beli. Eh, karena beli itu tak wajib. Ada nak lebih sampai ni. cang ajak pelih. Eh, ci ngusik, dares. Bang lagi tugas ini, Bang, inget nih. Sampun inget. Inget, tidak sampun. Apa tugas dia? Kalian. Pokoknya, mancing. Tongki. Bagus. Yang mancing. Bang. Nelayan, campur beres. Beres. Nah, cuma siapa, Mas, ya? Bagus, ya. Ah, kabar bagus. Bagus. Ingat, Ci. Lah, nak nangun yadnya ini. Wih, nangun yadnya niki. Nggih, ampun uningnya. Aku ada nih teman yang belakang. Macan. Hah? Bocok kan jadi marayo ring kadang niki. Ah, benar. Ada jago nang desa, tengah-tengah bang, kan. Tuh, kocok kena teman nggak tuh? Ah, Gusti Aji Bui sama Rai, Bang. Ah, benar, benar, benar. Fuck you. Ah, iya, benar. Fuck you. Berong. Walau ingat urusan dia nak besik. Napi niku? Gelah ngelah siap bau abesik. Bau beduk to. Bau beduk. Ah. Bau beduk. Ah. Melangsang to. Nak to nak apa palu to? Oh, nak apa palu niku pun mending dia niku. Sekarang to ini. Palu. Penting, penting sih rasa. Sawah. Sawah. Siap, tapi apa palu? Lah, bau sapi inget, tenenang. Wah. Misi kentang genting, berapa dah kena orang ya? Dia tu kena mau palu, jedir, jedir. Oke, itu maksud sih. Ada yang siapa nanti kentang genting? Ingat ke sana, Mak? Ya, ampun, ingat, Niko. Eh, ini baju jago. Mana main sih? Sembang negara gerak ke tukang parkir, Belanda. Nah, ya, ada yang mau Belanda. Apa dah pipis, apa genggang Belanda? Wah, di pijahan dinas nang doa, pas ada nang layan, itu masa aja kali. Ah, sampai menajak, ya? Menajak. Dia ini lagi pipis. Ada yang pipis, Pak, ini? Iya. Cina kéngkén, ini kerja jebak bensin, cina kéngkén. Oh, satuan yang duduk ajak duduk bertiga, ya. Sama kan, tidak, tidak. Oh, itu kan. Ya, cara cicing ceprot bensin, cing. Ya. Adi tawang gitu. Hijau. Wah, iki baju wong semua bau. Sana kecium, nyanyi gedang yo, eh. Oh, kucit kupingnya gedé, nih. Melingkup. Nih, orang si kucit. Masa kita sih, Pak? Mas, kucit ya, gitu. Udah, nih, kucit tenang, nih. Nih, kucit. Nih, dasar. Jangan aja ngomong masuk aso, gitu. Kan tahu aja ngomong, dia kan tahu dengan gila, kan? Bang, munyi, nih, kan, dia punya tengkok, bandel banget. Wah, nggak mau balik. Boleh sini, sini, buah, lelengkok. Hei. Nyai, ajak lu uling Bukit Jimbaran di GWK. Garuda Wisnu Kencana ini. Bareng, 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 bungutin lemek. Wadah sing tawang ni. Né, dangap-dangap. Oké, dangap-dangap. Tinggal senjata aja jadi nah. Deh, senjata aja. Iya, né mak ngemplek né, nah. Wadah. Wah. Ganti ngelan né, nah. Yang gedé tepuk ke para jangal. Mapontang pas ya. Eh, melang ninggal jani lah. Nyi satmaka punyan cepaka, bah. Yén maan kanti dangap-dangap né ngablek. Ada deh dangap-dangap kan. Wah, udah jepok, di mana sih tahan, Bin? Nak badan ki kenyel. Wadah, cang, ada cang kenyel sing tawang. Cang nyén, cang nyén. Eh, cap, cap. Betawang cang gendut aja semoto nih, cap. Jadi mesti murah. Eh, Bang Tawang nah. Ada tiang kenyel. Muling mara lekad, mula kenyel. Mara kelih kan kana cri. Cri. Eh, di sana, di. Duh, ada siapa ini, no? Duh, boy, akan ngabuk gol uling rena, nenek. Ngabuk gol. Ah, likune. Likune ngabuk gol. Uling rena ngabuk gol. Setan sering. Jangan ngerti. Hah? Apa desa utangane liku dulu. Eh. Ah, jangan kali itu. Ah. Saya minta jodoh. Hei. Ada orang isi sepon dah. Hei. Ini dari lucu, wah. Eh, kau pemalunya, domblong ke kendaraan. Benar. Rio di Makassar. Wah, lacur dia. Ya, itu kan Makassar di Rio. Wah, kéné kena liku kanti karenun, Pak Bendésa. Ini perjuangan, Pak Bendésa. Semangat, Pak Bendésa. Mun payu yang ayah kéné sambil bilang langsung. Masa liku, lik ditu, engkén sih. Salah cang ke Pak Bendésa. Ada yang malu. Cang marahnya orang cang belum bongkar. Ci, borak. Cang orang cang belum bongkar. Ci, belum bongkar dah. Betara ya bani ngaca. Sing bani ngaca. Pakaryan Widi. Pakaryan Widi ora. Ah. Arkan diri seseorang. Ah, sing ngidang, ora, ya ora to, arkan diri satu ora. Arkan diri seseorang. Ora, pancen kalau mana dia bisa menghargai. Kalau dia tidak bisa menghargai kita, berarti dia tidak berharga. Ah, berharga, anu pegawaian, anu kecimana. Kalau udah Wisnu Kencana, Baca tahu ini kata aja. Anu Gusti Ayu, jangan-jangan. Jangan ini ulang, wah. Wah, ada jaga pembelah, ada bidang palas. Wah, bukan itu, kan? Beli bokor. Mamangan bulan. Oh, bangun matur. Gede bedah, si beli bokor, jadi ulang apa, Mak? Jangan kan beratur. Jangan, jangan. Jangan kan beratur, Bang. Asik. Asik. Saja siteng beli cara linggis, yén sing pedil sing nyak bangun. Waduh. Mat wancen dong, kan, dong, tembok menjebuk tiga kali, sing tengah, kencang perjalanan dua kan. Kencang. Oh, restoran. Kecil tengah. Pondok di tekan gendang. Ada mulu pondok tapi semua gendang. Apa saya lawan? Isi cawang. Ini yang jadi penakit. Good morning, selamat pagi. Ikin ci kuning, sekian, sekian, sekian. Aja, aja, aja. Wéh, ini motor nah. Lu nah. Cek pas. Cek penyu. Cek lo. Sewa kan aja pendek lah sih, bemper nih. Pas benawang. Ini man bemper nih, man nyepet sih, cek bemper kan nih. Nah, tawang sih, asalnya tawang sih, asalnya. Nih, Mang Eko, kocok pintar. Gusti Ayu, pasti kagak duduk nih ya, kakuan. Oh, betul bercanda, sekarang ada kunci. Sebenarnya, dia tuh sebenarnya yang ini di dia kalau. Orin, orin. Orin, kan yang kenal, Mas, ya. Sebelah sini. Ya, di mana kita jadi empat pedawang. Oh, iya, cukup. Sampai ke jet. Segegen, gelang kok ini. Benar, bakti sampai jet, sampai. Ayo, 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 ayo. Orin, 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 orin. Wéh. Gelah sing jaga lén, Gusti Ngurah Kaum. Ané macak kan jagat lén. Wah, tawang, Nyai. Ané bukit tinggal di Lekla. Kena dengan Gusti Ngurah Kaum, kalau ada apa, ha? Héi. Ini Gusti Ngurah Kaum. Ini dari beli Gusti Ngurah Kaum, ya? Si Matur. Nah, aja di kampung, Bang. Itu lagi banyak, banyak ular aja dia. Dia ular sih, ular. Dia tadi, kan? Apa dia? Gusti Ngurah Kaum, Bang Tawang. Nih, masih Cina juga. Gua tai. Hah? Ya, iya, dah. Siap. Gua tai. Apa terjadi? Oh, tidak. dadi monyet. Kan dadi Patih Agung, ketahuan ya. Mana jadi gendengnya? Nah, saya ingat dah. Nah, masih berada di bikinnya. Sakit ya. Kita mulai cara batu keteluannya. Ya batu-batunya mana tuh? Buka mata aja nona. Nah, kepekan beli celana. Kepekan beli celana. Kecebang beli poklot. Wah, kecebang beli poklot. Yang saja adi tresna. Yang saja adi tresna. Bang, beli ceplok. Melayang kan kayaknya. Tarik nggak bisa merayu. Ah, ceplok. Mau banyak lah. Mana dengan malu? Lupa mau ada tekor. Nah, apa tuh? Ama. Bagus mana kali ini. Nah. Kewalas, kewalas, terserah. Ah, balas, Bang. Nembak. Nah, cakap. Cito. Nah, cakap. Salam, salam, manis. Salam, manis. Sing amat-amat. Wéh, wéh, ngajak kita. Cicak dia mau munyi. Ya, munyi. Lain kalau penonton ini muka mau munyi. Nah, cakep. Iki sih makecos, makecos, tanggung depan. Ulang, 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 bocor kan kecos, ulang, ulang. Nah, iya. Nah, nah, satu. Bocor, tidak bocor juga. Lirik padamu di hati. Gue sing sayang, udah tak ada belum kene kene. Jangan, sini kamu ngomong kene kene. Gue sing sayang, udah. Paling melah deh. Jangan. Wisnu Kencana. Duh, dadi para petak jantung manut dadi. Oh, nitahan para panjak, para manca bau dano manti ajak makerja. Dina né jani pacang kawéntenan para mangaku. Lénamoné suba tajak Sang Hyang Bathara Dipati. Koné masih. Ada manggala duéné suba rauh. Apa ya mirip pesan? Kemudian dadi dijang. Paling melah tanggil berdua. Oh, men genggen. Waktu ulian penuh anu gitu. Bawa dulu ini. Aduh, sama. Dan balik nih, ya kan? Mamekan lugra titiang. Ri sumedal kaluh cokor. Yén nirgamayang titiang waluya adi sandang seni keamat-amat dening. Malih, malih. Napi menawi wénten pisuket sané kayun? Mangdané patut antuk titiang. Ugra matur sisip titiang Ratu Prabu. Sekadi aturipun belin titiang. Yunti wantah patut pisan. Titiang taler pangabih duwé. Yén dados titiang nunas, durus pangurus mabaos. Mangda titiang sauning ring titiang pangurus Déwa. Yén sampun pangurus Déwa, sida mabaos. Becik untuk titiang. Muéhan, majaran. ring panjak duéné sajebag jagat ring Agung. Titiang Paman Agung kedengarin Paman. Nanging titiang merasa gargita gelah hari rupa jana. Mapan Paman makarua prasida tangkil dini ring. Mapan ada ané mabuat lakar baos gelah tekén Paman. Mapan Paman makarua dadi nyabang wijang jagat gelah dini ring jagat. Paman té suba nawang. Yén ngalih kudang warsa suba, gelah macek jagat dini ring jagat. Do makejang sangkaning wit suécan Ida Hyang Brahma Kawi. Pamekasné sesuunan sané malinggih-malinggih ring pura dukuh-dukuh. Mapica luih genah dini ring anggan gelah. Nah, nanging ada né anggon gelah suksma ring pikayun. Mapan ané jani ragan gelah ditu ring jagat Blahbatuh. Pang prasida nyén gelah ngatur minakadi pusaka. Sungsung gelah dini ring jagat ring. Paican Ida Betara ditu ring dalem siukan. Pang prasida pusakané matunggil tekén pusaka Ci Baru Alis. Nah, to nyén anggon gelah sungsut ring pikayun ané dikejang. Mapan jani Paman makarua suba ada dini ring ajeng gelah. Nang tegar Paman matur, pang prasida galang jenar nyén pikayun gelah ané dikejang. Ring tebang kadi mangkin boya titiang puput ring linggih. Gumantiné titiang pinaka pangabih, wantah titiang sané patut nitenin utawi ngeban makadi pangabih. Yén kaangkat menawi kadi atur titiang, sampun pisan Cokor Déwa ngatur pusaka. Napi kawinan titiang purun matur kadi asapunika. Duaning pusaka punika kapica ring linggih Cokor Déwa pinaka sungsungan jagat anggén lontiang jagat Purwakarta. Yén wantah sampun pisan. Mangké Nugra matur sisip titiang. Disampuné titiang mirengang atur Palungguh Cokor Déwa. Yukti keng mangan manah titiang. Kawéntenan keris Ki Baru Balian, ketekan Ki Baru Alis. Nika wantah maparagan, mapawakan lanang wadon. Inggih kawéntenannyané pusaka punika masikian dados siki. Taler mapaiketan ala rabi. Nika ten dados pasah. Nika teh mawinan Ida Iraka saking Puri Blahbatuh ngasang pusaka duwéné. Mangda prasida jangkep nika alat rabi ring Puri Blahbatuh. Napi malih kawéntenan jagat niki sangkaning paikan Ida saking Puri Blahbatuh. Taler Palungguh Cokor Déwa pinaka semeton alit. Sepatutnyané Palungguh Cokor Déwa sepinut bakti ring Ida Iraka. Malih pidan Palungguh Cokor Déwa nyinahang bakti duwéné. Sajaba mangkin galah duwéné sané becik, wales ledang Ida. Yén kaangkat minakadi atur titiang, pinih becik atur pusaka duwéné. Ngomong! Satmangka cihna bukti batin Palungguh Cokor Déwa sareng Ida Iraka. Mangké nggih. Suba beneh aturan. Jeg cara manusa saya. Yén juang cara petapan ikampin. Ida Ribot tan bina luh kalawan. Pang angkup dadi besik, jeg serahang bang pustaka. Pang da dadi penyakit. Mit, mit, bang, mit, mit, alon, bang, bang, bang. Nama kena? Amun apa luihné masemeton, yén suba ngamong né madan rabi, sinah metu kayun. Sing joh ning bena malih bena. Anu pakéngkén ngajak bena, temuda bena nganginan, anu naung. Yén waluya cara ipunyan. Pakidang ada kéwala anggon anu wal ada. Nami temuda matur sisip pisan. Ri kapangan semangké, titiang gelang galah duéné apa? Lugrayang titiang jagi nyawi sampun titiang. Kéngkén, Bli. Kéngkén. Mabahan ya punyan kulé kéto raos Bliné. Nah. Yan Bli ngatongan ya punyan kulé to jelek. Wéh, mapan don kegagah gelah saja bakal. Méh-méh gedong kulit gelah. Yén ulian bedak ngetél kena ya nang adi kuwiné. Ayo ané madan rahi. Banyak nyama braya pisaga ajang mekejang atau seger. Yén Tuannya punyan jelek, jelek di matan bita jelek. Matan beli ngelengeng karo matan baong. Ipek beli cara pemangman. Yén dia ngerasa ngéngkén cara lihat. Wah, layah tanpa tulang, aluh. Bijak layah lantan basang. Kemu di keberangkatan rumah, cepat di keberangkatan. Ada lantan sambah. Bisa beli tangun di bacik. Ada sesali sok tunas beli. Pang bisa beli pekena. Pang bisa beli mundur. Ané cén los melah, ané cén masalah. Yén kéto tanya kaos ini, terus siap. Pilih beli merasa, sakit-sakit perut pegang tepung. Oh. Wih. Prajnyan anu. Ané cék né belus né. Nah, bil ibu. Sing merasa. Sakanake awak cerikan. Sepatutnya sedinut teke yang kabeh. Toa, toa, toa. Oh. Itu masih paman. Gelah ngutus anak paman matur wuh pang presiden. Dong uda dan ané jani paman disuban tangkil di miring aja lah reblak. Yén kéné yén bejalan. Cutet pusakané kelatur gelah ka purian Belabak. Deja pusaka. Minakadi angkihan gelah ke arsang tekén minakadi rakan gelah ke jagat gelah. Tuh, kelatur gelah. Tuh, tuh, oh. Indayang alon-alon mapikayun. Mangda nénten kalintangin Cokor Déwa. Duaning Cokor Déwa mundur. Wilang negeri sampun. Nah, Paman, mapan kéto nyén atur Paman atur. Né jani Paman, tangkil bukan gelah pang presida, nyén bukan gelah tangkil ini. Agung, Bang Yang, yang ini. Tahu, Paman. Kal kijo, nih. Geradak duduk diajak. Eh, Bang Gedang, ini bertakon-takon. Jangan kalah dengan Ngayam gue. Nah, benar. Baca ini. Iya, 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 iya. Kadung tuman cai anggon parekan. Kadung tuman. Kok tagihan kéngkén? Yo, yo. Kéngkén dia sini. Dok cara ngomong sama anak lu keren. Kenapa dia? Anak dia ini pelangi banjir tegak. Ini maksudnya. Apa maksudnya? Dina. Oh, sudah. Bambang Bumi. Oh, ya. Walaupun oh, tadi ini ayo, malah menang, datang mulih, nah. Jadi ini lah, Agung, pelangi tegak banjir. Ini men panol tadi. Ya, tegak gitu. Nah, yes. Ya. Bisa ngelapor nih. Wah, saya ajak duduk. Dia ngajak-ngajakin gelas, saya ajak rada duduk, nah. Nugroho, ya, Bung. Dados semeng sekadi mangkin, ya, Bung, presiden, ya, Bang, presiden, kita kalian, ya, dan aku mau. Apa téh mawinan aji? Terus sanaya Bang Presiden tangkil di sering ajar aji. Terus sing ada nih. Mapan ada nih membuat latar kawasan aji tiang. Bang Presiden masih di ini. Daging baru Bang Aji tiang paman aku masih. Ini tapi ini kan. Ini ada nyén rentek baos dunguan Déwa di puri jagat Brahma. Lakar ngarsang pusaka paican Ida Betara di puri Dalem. Pusaka Ki Baru Alis. Ketekan Ki Baru Balian, mangda prasida malingga malinggih di puri Kerajaan Agung. Kéto nyén ngarsang aji. Nah, ini kéto. Ini pusaka kacang asam yang dulu ada. Aduh. Wah, jak atur, Cik. Jak atur, Kang. Iya, gitu. Sedinut, ya. Sedinut, sedinut. Oh. Ati nak alir, Cuk. Pusaka laris sukses. Banyak pukul laris cokor ngentosan inggih acung. Wénten bagus besar, mleboken jagat. Api kata angin, bela. Yén kéto, Paman, miribnya. Oh. Niki wantah pusaka wénten. Napi sané kayun? Bagian pusaka iki. Bagian, bagian. Bagian pusaka iki, bagian. Dia yang ngikutin. Yén kéné baos Déwa sing kebalik. Duh, kadi ada, kadi ada alit itu mau ngatur lagi. Yén kéné nyén laksanan ini. Cutet pusakané kalakuan ngaji. Ring ajeng wali ring agama. Énten pigaé ngaji ya. Wah, ya gitu. Aji sing mumpung. Bukan. Ya, ya, Ras. Jangan enam-enam nak kena kene. Main beli belanja kalian aja. Mutilah Ida Yana, Ida Yana. Titiang lungsur pamit, ngetut puri lampah Ida Yana. Daun Paman, tut Paman, tut. makejang. Diri. Nah, iya kéto. Mairing pamargin gelah. Di purian bén baos ento makejang. Iring pamargin gelah. Sapamedal Gusti Ayu, kairing. Dados yén manah titiang, sapamedal Gusti Ayu, yén ten titiang téh, mungguing prabawan Gusti Ayu. Satwinaluya Sang Hyang Ratih yang iriki jagat Ratu Gusti Ayu. Bibi, pinaka panyuruan dini ring angaté buka gelah. Sapangrauh gelah, sing ja ada kali udah bakal baos. Manut kali baos ida anaké lingsir, ida dua bulan. Pang pinaka Ida sakta anaké buka gelah, apa di taman, nah, itu masih Kerajaan Agung. Mangdané nénten kasép titiang ngiringang pamargin Gusti Ayu ka tetamanan, durus mangkin pamargi Gusti Ayu. Bibi, kemain malu bibi. Né jani ada musik, manut jani baos bibi ada. Madué lantas ada. Malinggih makadi linggih dané, Gusti Matur Tengah. Ida sakta nyuwun apang prasida anaké buka gelah. Ngiring bakal dadi pejeti, nata nareswari. Yén kayun-kayunan gelah, rasa sing bakal ngiringan kayun ida. Jadi sing jadi kita bibi. Nawegang titiang Gusti Ayu. Yéning sampun pangarsan Ida Anaké Agung, ten sandang malih palungguh Cokor I Déwa sumandika Gusti Ayu. Napi malih indik kawéntenan Gusti Ayu? Gusti Ayu kalintang istuan. Ida Anaké Agung kalintang. Yén rerehang titiang ring pawayangan, sakadi Sang Hyang Rama sareng Déwi Sinta, asapunika kawéntenan Gusti Ayu, Gusti Ayu. Napi malih Gusti Ayu madué panyeroan jegég sakadi punika? Napi malih Gusti Ayu kirang Gusti Ayu? Bibi, yén kéto cara atur bibi, suksma. Cutet gelah ten kayun. Jakti Gusti Ayu ten kayun nyarengin Gusti Ayu. Betul, Bibi. Jakti Gusti Ayu. Bibi, nang belajar bibi, Bibi. Jakti Gusti Ayu. Iya, Gusti Ayu. Bagus. Bibi, ada kan atur kebutuhan gelah. Jakti, nyawa Gusti Ayu, icén nak bagus. Ten kayun Gusti Ayu, nak lihat, nak bagus. dija burung ke kéné guminé. Eh, Ratu, eh. Kéné rangkén panjang ini. Sing kerasa padiwekan Ratu ini. Kéné suba. Iraga mamarekan dini di jagat Blahbatuh. Ireng lantas pamargan dané Gusti. Jaga. Ida dana. Nah, itu yang masih berpanjang ini panjang subakti kaya. Tuh, yén kawin iraga subakti dini masih kaya. Emang kali jani iraga teka terakhir. Domba jadi iraga ketiga, ini teka pas. Iraga manyama Bapak Rua. Lah, beli. Yo, kena beli jani. Tuni suba cerita. Ada nak suba ada dini. Bangsa jani, ai kena pada jatuh dini. Sudah, ya, yén nama cita, men, yén cita, nama cita. Bang, yén saya mémé namanya ke nama, kurang ni, kurang ni. Mana seketik, apa nyaman. Apa sih kita bekal kan ini aja? Oh, ini lah. Nah, sandok edok, sandok bocor ini. Nang ini, coba orang ini pakai apa? Nono, tuh. Ini, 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 ini. Kéné bawa payah sepan-sepan. Ini sepan-sepan. Oh, ini orang. Siapa sih, ya? Né udah terus itu terpaksa ya. Sama mantan biku, orang. Siapa saut ada sang ragané? Rabéné, ragané yang mayasa, kata, yang kira sih, kene yang mayasa. Dia mayasa nggak, wah. Oh, sing ada. Sing ada. Beta luwih karya dini di Jakarta. Masa toleh be blono nang kéné bagian sing. Nah, karya luwih bagian di blono nang kena bi luwih sing nyangka karyané. Nah. Nah, kéné beli. Apa né mau beli teka tengah kéné? Mau beli teka tengah. Ci suba nawang, beli suba tua, sing kata. Saja. Ewah beliau. Ewah beliau, apa? Beliau apa? Sing cepek ewah dari segi materi, ke liu kadang ci. Saja. Nah, pekewah dari segi tindak. Bila tindak dia cengkal, dia ini. Awak cengkal di panggung ini. Mana? Yang di dunia maya, liu tindakné. Liu tindakné kata. Live kan mai, live kemu. Konen ben live di tengah kamar. Udah di tengah kamar, live di sebelah kain, so. Man, yang sing live-live di tengah kamar, tengah panah ngumpul kata. Ya, biasa. Ah, biasa push up lah olahraga. Pang majalan kan. Empat sehat lima sempurna. Apa artinya? Apa gitu orang gitu lah kan dia. Asal karya nak ayu-ayu kena yang orang. Kan beli empat sehat lima sempurna, berarti sih memang jadi rodonan. Empat sehat lima sempurna, jagung, basmara, lilin. Benar ya. Ada becik. 551. Peh, Ratu. Kondén ci nekang hasil ento ci pecak jelempa-jelempo. Jelempa cara beli kéné. Sing tau asam urat apa bangun kéné. Apa asam surat, asam urat? Oh, mau ganti tuh. Oh. Tidak, nah, asam surat orang. Beli iki asam urat sih. Asam urat ada tuh. Beli asalnya asam urat, beli bangun, nah, somah beli kendal. Lah, klik nanti. Ngajak motor. Mekuran murni, cek ngajak motor. Iya, motor. Kalau sekali orang len-len. Oh, Ngadan sekenné Madé Sara. Nama panggilné Len. Len, ada. Kurang né. Kenyem kurang né, Ci. Nah, udah. Yén beli, Pak, ada nak maan, nah. Dong kan di racun. Racun apa ya itu? Madu beli, Pak. Oh, racun tikus koné. Wah. Nana order, mana order? Racun tikus nih, Bang. Wes, kaya apa nih? Beli asam kuning tabuh, kéto jak. Asam surat kambuh. Nah, beli. Biar jak beli asam urat. Beli itu menyamar aja. Ada dini di jagat Blahbatuh sing itu. Saja, saja raga marekan di Puri Blahbatuh. Marekan iraga dini di Puri Blahbatuh. Nyén sing nawang. Nyén sing nawang. Liu nang nawang. Yo. Oh, kadang nak sing nawang. Mapan né jani suba ada karya gedé. Sing itu. Ya. Lah, cang besik petakon aja beli. Apa petakon, Ci? Iraga suba makelo dini kemarin sing itu. Sepatutnya beli gé berasa gak ganti. Jaga berasa di aston asam surat. Ini yang nggak bisa beli dini jadi gitu. Apa kebisan beli nih? Ini nawang nak beli nggak bocang takon. Kebisan beli tua bisa nyemak gaé di carik dia no. Jangan udah no. Sing numbak najuk. Wes. Oh, kéto semangat sekan gong, Ci. Cak dah, tabuhné kéngkén ya cara kena traksa. Kéngkén to. Cak encap mangan. Apa buin ditu ada tukang kendang? Tukang kendang lén patol to. Sing, bengi ning oyong. Di Sweles ya tante. Oh, di pasar kok, mana, mana di pasar kan? Iya, di pasar kan yang melot dia di pasar. Ya ora, ya ora, kenapa? Alas. Rahayu, rahayu. Swing back. Sapangkang ugal saya ditoleh, nah. Nah, beli. Pada juang, pada ne jak saya ditoleh sebang. Ada anak yang juang, beli. Ah, wah, bana. Nah, beli. Engseng matur, nah, tunian tuh kaurin tun, nah. Kenyem deh, Po. Kéto nang kurang raga ijo kadén mantongos, nah. Di dalam puri, ya, nah. Ah, itu, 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 Po. Itu, dong. Itu. Itu. Yén bo ditu ya jak ker apa dana? Nah, langsung jak kéné kéto suba. Di ngelah bisa. Ker pernah tuntun, ah. Ini yang aja mulai ben pada aja. Mijak asam surat. Nah, ini pulang jadi, Po. Iraga ngayah ini. Jadi yang bisa beli ya. Bisa beli ya? Oh, batak magending ngigel, gedengan. Gending. Oh. Magending bisa ya. Nah, beli di laut. Bisa ya, gede-gede. Gending apa bisa nih ya? Gending beli ya. Gas SD inget juru bencar. Enggak gendingnya. Juru bencar, juru bencar. Jalan jani luas ngejuk epé. Jit gedé-gedé. Sing kéto, beli ningeh jit gedé-gedé jak napsu bana, jak iring beli kan ya bang goyang. Kadén nak lantur ci dak sing lah. Lek ati beli. Beli né ke lagu né luung ada yang bedik. Nah, laguné luung kena bencing orang judul lagi. Ané jani suba. Beli nyemak bongkol nah. Nah, zaman ané jani zaman kerauhan. Oh, zaman kerauhan. Saja. Oh. Ibi aja motor saget di mana suba kerauhan. Oh. Oh, tahu. Oh. Tahu. Siapa? Siapa beli? Nah, nu inget déwék nah. Nah, lanturan gedé kan. Ya, yén sap cinyok nah. Nah. Satuané pragat unduk kesugihan. Ais, tahu ya. Lanturan. Nah, kau. Nah. Pergaulané ané kedewan-dewan. Dedarané umbi tekén don-donan. Wéh, nang beneh-beneh banci. Mara lagu kerauh cicak ngaturan ajumeng. Benyep kucit butuhan lah boci main dasar. Oh, nyén nawang kali jani masan suba masa kerauh sing ada. Né jatur pang beneh, pang beneh iluang sing ada. Dah, dah beneh-beneh banci bantal lungsur lah boci gaseng. Cek. Wah. Kan lungsur lah bor. Tua kuluk-kuluk kan lemo maro di bei man kuluk-kuluk. Aduh. Yén sing inget-inget iboné, mémén ci pidan beli kono nyuang. Tebeling ke mémén sana gitu ang dia. Yé, pidan kan di umur tepuk beli mémén ci ya, mujukut. Kéngkén cara ubek alu. Yé mulané. Oh, jukutné kaya apa nyonyon né milu kena ngobo jukuté. Tahu apa demen nang beli? Tahu demen beli kada? Ah? Wah, apa yang né putek ya, nah, kita beli mancing né, né, ah. Potong né ngubek. Wah, iya alu né bakat apa mulai, nah. Ayang lambe-lambe né. Siap anget tibané ngai pias gitu kena. Wah. Nah, beli. Yé, itu nya, para orang. Lambe-lambe nya, engka pengemuan di sakan pos kamling. Apian sing itu dah mémén. Sabar, sabar. Ratu udah danian tiang sabar, eh. Li. Malih bos tiang ngigel, eh. Li. Sing kéné. Sing kéné, sing kéto. Né makan suba gelang. Ah. Jani di karyané, bah. Ada né madan sayembara. Sayembara? Oh. Wah, bén beli ngidang alih kurenan né. Maksud Ya, anu, beli kén kaugal, rasa. Bén orang alih kurenan. Maksud beli kén, sayembara dini ada jadi jaga sih itu. Ipidan yakin mau sayembara, ané kerebutan sing jadalian tegak tongos. Ah. Ané jani ini sing. Apa kerebutan? Ané dadi, ané dadi tegak, ané dadi tegak. Patuh sih to tegak tongos, jani né kerebut masih tegak. Sing jaga. Oh, tegak to sing bisa nongos. Ané bisa berjalan. Oh, berarti tegak sing bisa nongos, sing ngoyong-ngoyong. Apa? Ini orang bos. Wéh, cakep pes, siapa cak pes banget cak bos, bos nih. Pes siapa? Nih, mana cak pes nih? Nggak main bererong. Nah, sing itu, ané jani mapan karya gedé, ada ané madan sayembara. Sayembara. Ada. Kesempatan dalam kesempitan. Sing biasa aja. Jani suba iraga. Madaki-daki. Sekan nang dong raos. Madaki-daki. Beli dot motor sing. Motor. Saja. Beli dot sayembara cewek dot. Pengala Pak Aden beli nang lasoma apa? Nah, ada cai dong malu jani. Beli beli itu. Ada macenes. Tuh. Oh. Panak manik aja itu. Ah, balik tuh saya barang, dorin itu. Neng upen kembo kan dah? Oh, nama kaput plastik dah. Saja. Oh, biar. Oh, apa dan nah? Melanon. Fazio. Oh, Pesio. Oh, to ané hadiah utama to ané rebut jani. Oh, to rebut jani. To rebut. Karuan aja 1.500 ngerebut totoannya ya makan to nah. Nah, cang, ampun kecewa nggih, diastun aja liu ngerebut nika. Yang penting semangat mapunia nggih. Nggih. Ampun, hadiah sebagai patokan. Au. Patokan. Duit ke mara sekan ah. Buung. Ampun hadiah anggéna sima nggih. Yang penting semangat Ida Dané mapunia. To, nggih. Beli. Mapal sebuah mukalang, lan tangkilang Ida Déwa Agung Putra. Saja, saja. Pang sing ngakasin. Ah, raga tangkil. Keniken tangkil semang kéné. Wawa wewe. Nah, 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 jadi tangkil itu. Aduh, aduh. Titiang sareng beli titiang riki sampun sayaga ngantos. Terus, terus, terus. Sainggih Ratu Déwa Putra. Pang ten gelis tajeg Ida Sang Hyang Surya Dipati. Gelis Paduka Jaka Déwa menang. Lén kadi rasa. Cihna jani medal. Waluya Sang Hyang Surya Dipati. Sané nyunarin niki cakra ring Blambangan Surya. Saja, saja buka raos sai punika. Yén nirgamayang beli segata sapangedalan kita tan bina ya paican swi Ida Sang Hyang Widi. Jenar, akar, wibawa. Kau ané nunar di jagat ini. Ya, Ratu Agung. Ini siap Ratu Agung. Man, Ratu Agung. Antiang gargita kayang gelah buka jani. Gelah, ngelah parekan buka dua, bakal sayaga ngiring anak buka gelah. Nah, kéwala kéné nyebut. Ada ané ngaénang kayun gelah suksekel nih, Paman. Ayo nggih Ratu Déwa Agung Putra. Yén dados titiang uning napi kémawinan Palungguh Joko Déwa madué kayun suksekel sakadi mangkin. Nggih, ndayang Palungguh Joko Déwa mabaos. Saja gelah ngelah parekan satia buka dua cerita. Kéwala Paman. Mih, kadi rasa lek kayun gelah buka jani. Bagian Paman sing dén maganti. Uling di pura dalem ngantos jani dilah kéné bagian Paman. Ampura, Ratu Paman. Ampura. Kadi rasa apa kuang Paman dini di puri? Meli kamar besik Paman sing idang. Kat mai buon itu Paman. Ampura Ratu Déwa Agung, yén titiang ngembaraka riki ngayahin Palungguh Cokor Déwa, nénten ja kirang napi-napi. Asiki sané kirang ring ukudan titiang, wantah titiang ketala suta. Wih, Ratu Paman. Nah, yén jani Paman, gelah nunas ica ring ajeng Ida Betara. Mapan jani karya ageng kawasan Paman. Paman suba mayasa dini ngaturang ayah. Apang sida ja. Beli sampuné puput yadnya damai ini dekat ring. Sida nemuang ada badan nang jagat. Sida rahayu paman, melimpah rezeki pamané. Kadi rasa liu paman ngelah mas-mas yang itu paman. Singgih, Ratu. Kéwala bangun inget pamané. Do yang sak bangun ya paman. Singgih Ratu Bagong Putra, wantah asapunika sané abdiang panjak sareng sami. Wantah sané luwih gemuh lipah luh dinawi sané kacepang. Paman. Nah, ngejani paman. Nang bangun malu paman buka ruang. Inggih Ratu Bagong. Paman. Ya, Ratu. Apa té mawinan gelah ngutus sikian paman apang sida tangkil ka pangandikan jani. Sing jadalén yén paman. Mapan ada pangarsan Ida I Aji. Apang sida gelah tangkil ka pangandikan jani. Apang sida paman ngiring ngabuka gelah nika paman. Nah, apa mirip ada bebaosan Ida I Aji kapining gelah. Do ban sing kakayun ban gelah. Nang paman ngenang-ngenang kayun gelah ning buka jani paman. Apa mirip ada bebaosan Ida I Aji, paman? Yén titiang nyina parum sané kamargiang bobos nénten ja nénten tios wantah ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Keadaan Palungguh Cokor Déwa mangkin sampun mawasta buung. Napi malih sané kaaptiang ring Ida Dwagung Lingsir, Ratu. Paman, wih, beneh cara atur pamané kaping. Paman saja buka rwa suba nawang. Gelah suba madan duur. Kéwala gelah tondén yén sida ngelarang né madan geras telas sampun. Ané jani. Nyén té mirip ada bakal nyak ngiringin anak kabuka gelah di tatkala kabuka rokas nyeledi nyeledi Ida I Aji nyén té paman bakal macet jagat dini di Blahbatuh nyén paman. Kadang-kadang jok. Putra, putra, putra. Iya, dados titiang uning ayang sing. Rika ring dadang wénten yen sikian Ratu sané mapesengan Gusti Ayu Prabo. Gusti Ayu Prabo. Nah, di Ratu Bagong Putra, yén kaangkat antos titiang, Ida Gusti Ayu Prabo, kalintang ayu, Palungguh Cokor Déwa, janten masih mawibawa. Antes pisan ragané ngiring Palungguh Cokor Déwa. Mawibawa gelah itu, Paman. Inggih. Saja gelah mawibawa. Yén paman titiang ten ja bina sakadi Sang Hyang Rama. Adan gelah mula Rama, kéné, Paman. Yén paman titiang. Ini mau contoh anak Arjuna, ini apa? Sang Hyang Rama kairingin sareng Dyah Sita. Bocok, bocok. Jadi nak ngiring kan bocok, Rama. Dyah Sita. Dyah Sita kan Dyah Sita. Dyah Sita. Ah. Sampun. Benar. Nur Agung. Paman, yén kéné té baktin pamané mamarek ini kaping gelah. Minyep nama honor paman, paman. Tak semua. Bendésa daging, paman, bendésa daging. Dok, inggih, inggih. Inggih, Ratu Ratu. Purun, tidak purun. Di bondres aku di. Nah, paman. Jani, pasti ngengal kasép nyén pemaling gelah. Lah niring pemaling gelah jani. Apang sida kacunduk ajak Ida Ayu Prabo jadi paman. Les, les. Sida paling rambut lah. Oke, paman. Ratu Agung Putra. baos Sang Palungguh Cokor Déwa. Saget sampun iriki macaplak. Iring-iring sané mangkin becikan, becikan kayuné ikang napi sané sampun anut ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Mangkin sampun, mangkin, mangkin. Paman. Adi kadi rasa ngejer ento gelahné buka jani, Paman. Mara gelah galak, jani ngejer ento gelah, inget-inget kan dia olah mirip no. Nah, acur, nah, acur. Gua selesai ya, cak gelah. Lo Cokor ngejar. Gua selesai ya, cak gelah dia olah minum, bah. Mirip no, tadi biasa ngejer ento gelahné, Paman. Nggih. Nggih, atur titiang. Sabar, sabar, sabar. Nah, nah. Alon-alon mapikayun. Bang, gelah tarik napas dulu, nah. Nggih, nggih, nggih. Ayo, ayo, terus, terus. Nah. Sampai dengan asep. Yén kénten, Bang Yang, titiang ayah tuh. Enggak, enggak, kacau. Tuh. Atu, Gusti Ayu, ané ngiringin. Paman, yén jani juang gelah ya Ayu Prabu. Mani buané kecén sét tiang sing pragat gedé olah gitu, Paman. Sekali rasa kikuk payung gelah jani, Paman. Iya, iya, iya. Iya, caranya, Paman. Iya, iya, iya. Negosiasi malih. Nah, yén kéto, Paman, udah nak dini malu nah. Ngiring, ngiring, atur. Bang, gelah jani ngelah waktu nih, Paman, jong ini untuk Paman. Iya, iya. Tiap apa, apa, apa. Oke, ini kan ada. Asus, sus, sus, sus. Becik kan, becik kan, Cokoré kari ngejer. Saja jegég, Paman. Yo, jegég, Restu Ayu. Ponal mangan ya, Ponal. Raga sing mado masakan tarik. Adi iku milu, Paman, adi. Paman sing mado, Mang. Kan boleh dong tuh. Iya, kurangnya kurang badé. Kan kurang kayak kurangnya, uje kurang kayak. Aduh, aduh, aduh. Mirah tuh melak belum. Aduh, lah kati lepongan. Udah diambil. Ayu. Ini aja ada di Diana. Oh. Paman, sing bisa medolian dak lah. Lah, mana tiang tuh lah. Mun jani gelah, gelah galah, Paman, dah bentuk-bentuk nah, Paman. Icén aja tiang nonton tuh. Ayu, ini jegég. Kan kasegegong nih lu. Kéngkén lu bawa sebelah. Ini sih Ratu Dwagung jabaluan tiang besar kéné nah. Sekian gong iri sebelah, Bang. Benar sebelah kan ngerayu minum. Iri saking hidup tuh, Bapak. Cek bang lingsir-lingsir segong milu iri. Ini meles itu dong. Bang gelah rayu aduh gede. Bareng mengejar segong milu mengejar. Ayu. Uli bumi ayu suba ada dini di tetaman gelah. Titiang sampun niki sumandiki, manut kari baos tiang Palungguh Cokor Déwa. Niki sikian titiang, apang prasida titiang mreresik niki ring tetaman Batuwaga. Ayu, sapantesné gelah nyeledi dini malun di taman yang baru. Nah, kalau ya suba ayu malun ini sedang. Do nyengke sanget ayu. Cop, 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 cop. Ikan bene paman. Gelah marep, marep pemanas nih. Asapuniki Ratu Bagong Putra. Niki paman. Banten tiang dados upat lego niki. Palungguh Cokor Déwa ngroman. Angin-angin tiang peseng. Kadang boleh tuni oleh gelah paman megedi. Nih, mangkin tiang ngerti, mau pamit. Nah, nah, tiang nggak gaya ke purian. Nah, apa ada saya jadi pakai paman? Tiang nggak ada orang, dia sakit, nah, tiang mau ngene-ngene. Ci, ci, jadi kesana. suba liwat. Ané jani. Sakak. Gelah sida cunduk kapining kayun ané utama. Nang jani cara atur gelah ané Mamak Ayu. Sida ké Ayu ngiring nang ka buka gelah di jagat. Pinaka rabin gelah. Ritatkala gelah ngamel jagat dini di belah Badung. Ayu né ngiring nang ka buka gelah. Kénkén Ayu jani. Ratu Déwa Putra, manut kadi pangarsan Palungguh Cokor Déwa, titiang nénten purun malih Ratu Agung. Napi mawinan sakadi punika, Palungguh Cokor Déwa sampun uning kawéntenan titiang niki, titiang wantah jatma wimuda, nénten uning tata titi tali bangsa titiang, Ratu Agung, napi malih ring sorga titiang, Ratu Agung. Ayu. Nih, yén kéto cara atur Ayu, ya. Kadi rasa sungsut manah gelah. Apang Ayu tatas nawang. Tuah Ayu ané ada di tengah gelah. Tresnan gelah, cara yang ibatun buruan ning Ayu. Tuah mamesik kapining déwa Ayu. Kadi rasa, belah ja tangkah gelahé, tuah Ayu ané ada di tengah gelah. Sing nyanang Ayu bin sangsaya kapining gelah. Mapan gelah sing bakal nyamain pada. Tuah Ayu ané besar. Nanti ya, Ayu sida ngiring anak buah gelah. Beda banget, loh. Maka titiang iwang yén titiang parek kan sampun wédang ring purian Palungguh Cokor Déwa, napi karyan titiang? Paman. Wédang nasi susu. Gelah sedeng tegang né, Paman. Tresnan gelah kongén katrima olih Ayu Prabu, Paman, antuk-antuk, wéh. Napi, napi, napi? Tangkah gelah pamrupuk. Entut gelah suba ngejer. Anu gelah mabangun. Cok. Ketang, ketul. Paman, cok, entut kok dini. Lek, lek, kamu malu, jangan di susu. Yang susu dong, enak. Ayo, tunas susunya. Cok, cok, Paman, cok, cok, pamit. Ayu, nah itu cara bawa sebelah. Ayu, sedang ini kan aku. Ratu Dwagung Putra, yén sakadi punika baos Palungguh Cokor Déwa, titiang sida ngiring sakéwanten ledangan Palungguh Cokor Déwa nganggéang kadistanan titiang, Ratu Dwagung. Nah, nén malu ayu. Nang jumunin bé cepuk pas éngal-éngal ayu matur kabeh. Sida ayu ngiring anak putra. Inggih, Ratu Dwagung, titiang sida ngiring Palungguh Cokor Déwa. Yén kéto cara atur ayu, kadi rasa sirah kita lambat, kaya gelah apa jani. Lén kadi rasa, kaya angkat meles tepuk gelah ganteng ayu. Yén mara kita jeg burung tepuk gelah meles. Mih, aduh. Mih, lén rasa ayu. Nah, yén kéto saja ayu nyak ngiring anak gelah. Pinaka rabin gelah dini di jagat Blahbatuh mara kadi rasa galang. Minyak meles ke beliak gelah pirna, gelahné meles. Apan Ayu Prabu nyak ngiring anak gelah. Kaya angkat parak gemari pala jinawi, lo. Ayu, kita semangat banyak-banyak nyambut kadi rasa kawéntenan Ayu ngiring anak gelah. Lén gemeter jagat. Nah, jani. Pang sing énggal kasiat ini. Mapan gelah kautus ring Ida Aji. Apa sida tangkil petang ibu kajani ya Ayu. Mapan Ayu suba sanggup ngiring anak gelah. Wit uling jani, Ayu dong Dwagung Putra ngapining gelah. Yén jani Ayu sing pantes Dwagung Putra, wit. Nah, minimal sayang lah. Didorin ya ulah. Yén dulu kak dia ulah, dia orang sayang. Sing dadi kéto Ayu. Nah, nah, nah. Bila aku sapu. Jani, apa nak? Gelah kautus tangkil yang dia aji kata. Ayu pasti dong ngiring anak buka gelah. Apa aja mirip? Ada kayun Ida Aji yang mirip. Ayu sida ngiring anak buka gelah. Inggih, titiang sami. Nah, itu lawan Ayu. pesuan. Ngesing tadi yang mangga prasida bareng. Inggih, ya. Yén sakadi sapunika kawéntenan. Yukta nggih ring mangkin. Kopi bapak. Nika bukan mangkin punika. Mangda ida kawakil. Matur nuwun. Aja ring pamargin gelah kemu. Bapak sida gelah. Adi. Nah, ané jani kan adi suba tepas. Adi, nah adi suba nawang. Jani ada pangarsan Ida Aji. Aji saking jagat Blahbatuh, nah kita masih Aji saking jagat Pring. Apang sida téh beli macem jagat ditu jagat Pring itu adi. Nah jani apang sida adi ngiring macem jagat ditu jagat Pring itu adi. Nah, kira adi sida téh ngiring adi. Inggih, Jagung, titiang sairing, Jagung. Nah, yén suba adi sayaga ngiring adi. Nah, jani satondéné beli macem jagat ditu jagat Pring itu adi. Iring pajalan beli. Apang sida tangkil tepengé beli jani. Ring Hyang Begawanta yang tadi. Rikalané beli macem jagat di jagat Pring. Apang sida patut pamargin beli. Nah, kéto masih paman, kéto masih bibi. Lan iring pamargin gelahné. Apang sida tangkil ring Hyang Begawanta jani. Nah, lautang. Déwa puniki Palungguh Cokor. Menawi wénten baos ndayang wéhan buka titiang, Ratu Agung. Mamitang lugra matur sisip titiang Hyang Begawanta. Ampura. Yén muniki téh kawéntenan Hyang Begawanta kadi rasa déréng ajeng nggih. Kadi rasa layu pisan semu Hyang Begawanta titiang. Nah, aduh. Ratu. Mamitang lugra matur sisip titiang. Sakti titiang tepang kadi mangkin. Nénten ja wénten tios. pangarsan I Aji saking jagat Balawaduh. Taler Aji saking jagat Bering. Pang sida ja titiang macek jagat Bering. Nah, galah sané becik puniki wénten sané pacang tunas titiang Hyang Bhagawanta. Nénten titiang surut-surut tunas ajah-ajah. Menawi titiang rikalané titiang ngamel jagat Bering. Apang sida patut pamargin titiang rika. Ratu Hyang Bhagawanta sané patut tunasin titiang. Angayu bagia nyén buka. Ya, Palungguh. Titiang puniki Bhagawanta jagat. Titiang taler madué nambén, titiang puniki pinaka nanak Ida. Sakémaon. Sadurung Palungguh Cokor I Déwa puniki pacang macekan puniki ring jagat Bering. Sané sandang patut margiang déwék. Wantah nénten tios asta dasa praniting prabu. Da nyén patut gelarang déwék. Disubané bénjang pungkuran, prasida nyén I Déwa pacang macekan dini jagat. Sané patut tulad I Déwa tuah sing ada lén, tuah pamargin Ida Sang Dasarata. Urusina ring wéda bakti ring Déwa Darma Lukian Pitra Puja. Masita suara. Ritatkala nyén I Déwa ngraka manggang sané madan I Déwa sampunang lali punika nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Samalihé risampuné nyén prasida nincapang ané madan wéda punika, taler sampunang lali ring pitra pitaran. Taler para panjak, para semeton makasami nénten dados Palungguh Cokor Ratu Agung. Ratu Hyang Bhagawan, manut kadi tel pawacanan Palungguh. Matur suksma. Pisaman Ratu Hyang Bhagawan pacang anggén titiang sepat siku-siku, rikalané titiang ngamel jagat. Nah, kemawon titiang namet kalintang. Kadi rasa nénten antes titiang ngamel jagat Bering. Kemawon mapan sampun katitah. Nah, galah kadi becik kadi mangkin. Ratu Hyang Bhagawan sané patut tunasin titiang. Pacang iring titiang lunga mrika ring jagat Bering. Rikalané titiang ngamel jagaté pinaka macek, pinaka tabéang wijang ring jagat Bering. Apang sida, apang wénten anggén titiang tuladan, apang wénten anggén titiang guru, wantah Hyang Bhagawan sané patut lungsur titiang, iring titiang lunga ring jagat Bering. Sakémaon, élingang Palungguh Cokor I Déwa. Ritatkala puniki macekan jagat Bering, Palungguh Cokor I Déwa wénten ané nyarengin. Wah, nénten tios, wénten Ki Bapa Panggil, Ki Bapa Pacak, para arya sareng para panjak. Niki nyén I Déwa pacang nyarengin ritatkala macekan jagat Bering. Inggih, Ratu Hyang Bhagawan. Manut kadi tel pawacanan Palungguh Hyang Bhagawan. Inggih, durus. Kadi mangkin, durus. Hyang Bhagawan. Engkén sujati kayun. Napi kayun aji sujatiné? Yo. Lacur anaké buka ayu anggon aji ni. Adi sing pesu yéh madan Ji. Bagong mugal dadi tiang. Yén Ya. Aji nu liu nyelah. Depang yo I Ngurah Kaum milah ring jagat. Né jani aduh, bagus. Wénten sané bagus kan malih, Ji? Aduh. Sira, Ji? Yén né bagus, sing jadulé. I Ngurah Marga. Oh, Ngurah Marga sané ganteng nika. Nah. Yén kéto cocok, yén Ji. Pas, Ji, pas. Kéto balik ya, Ji. Yang nak Ji yang balik. Kéto, kéto, terus bukan Aji niki. Oh, taki-taki. Ngiring, Ji, ngiring. Oh, bangan Aji né, Nyai. Buktiang, mangkin, Ji, buktiang. Nyai. Adi, ada dini di jagat puri. Kadi rasa suba kudang warsa adi ngiringin anak buka beli di jagat puri. Nah, apang sida adi tatas uning kawéntenan jagat dini di puri. Ada panyak-panyak, ada masih wewidangan dini di jagat puri. Lan galah sané becik jani, adi iringin anak buka beli, macecingak dini di jagat puri, Adi. Inggih, Jago, mangda kadi baos Jago, titiang iringin. Apang titiang tatas uninga wewidangan dini ring jagat puri. Nah, lan lautang, Adi. Wih. Makudang-kudang winaya. Makudang-kudang pisuna suba gelaran sing sida, Mas. Natepang I Ayu ngajak I Ngurah Marga. Wih. Aéng mirib kawisésan ya, Lé. Teka mai mlebokin jagat puriné. Nah, yén kéné-kéné sing bongan waké nglarang pangindra jaya. Sing bongan waké lakar nglogeng jagat dini di jeroan puri. Waké lakar nglarang aji penangkep. Paman titiang, Cokor I Déwa. Wéh, manis pernikahan. Gung, bagus. Bagus kéto tutur cainé, Gung. Waduh. Agung, sing nyanan buin cai maika daya kapining anaké buka gelah. Gelah suba nawang. Dong cai ané ngaénang saasik jagat né, jagat Pring. Manis saja atur cainé kapining gelah. Kéwala tiduri, berek buka caprek, solah cainé. Nah, jadi kéné nah. Mapan gelah jani macek jagat di jagat Pring. Da ja cai bakal ngidang nguub jagat ini. Kadi rasa urip cainé bakal ancut gelah ini. Man, yén kéné ké cai ngaba paripurna, sing bunga cai bakal bakat. Rumasa nuralé cai. Kadi rasa anéh bapan cai. Nakéh makut itu sisan. Gung, nuralé kéto atur cainé. Nah, jani, Gung. Yén mungkin té cai ngelah kawisésan. Ngelah cainé madan angesti anelu nerancana. Gelah sing ja bakal makirim. Jani iwasin. Né ada pusaka paican saking Pura Dalem Bia, ané mawasta Kalika Miang Mintagung. Sing borongan, pusakané bakal ngancut jiwa pramanan cainé jani, Gung. Wéh, yén Dol yo nang pada, uling dija nyek cainé, uling arep, uling ungkur, lautan. Ragat ya, ya, kena sesuatu ya, ini bukan ya. Wah, ayo. Mar, siapa sih, Dang? Ani gandeng naik rabong. Man, wih, kados bén I Agung, Paman. Ngabdi, Ratu Agung. Asalné né batu kerikil amah I Agung, Paman. Wah, balungné kena nika. Yén kéné saja kokok tulangné, Paman. Asalné apané tusuk katos. Asalné tulang-tulang kebo né atur kesné ya. Amah I Agung, Paman. Ah, yakti, yakti, Ratu Agung. Amuné kabisan cainé. Oke. Les, les. Sirip kon cai. Mabat-mabat pandé yo ya. Wah, jak tawang gelah pandé. Nah, nah. Tawang cai. Kudang-kudang batu, sihir waké. Tapi pergi. Kudang batu, kudang batu, sihir cai dadi pergi. Oke, dong, ya, dong, nunjuk, Kak. Ya, oh. Batu sihir apalagi amah. Nyak tuh kéné kokok kéné potongné. Wah, oh. Dijo kéwan bak né. Dijo kadén, dijo kadén mah kumisné, Paman. Jonyang balung kena aja sing lem keresa. Wah, tuh. Nah, iya sing pragat ulang pusaka Kalika Miangé, Paman. Né dia sangat. Gelah nak liu masih ngelah seselep, Paman. Ya sing kita sing bani gelah ngamel jagat di Pring. Yén moné téh usah masih jagat ini rasa dakin kukun gelah sing ada né, Paman. Wéh. Né jani. Nah, budak pusaka to. Yén sing pragat yo. Ban keris. Né jani ada pusaka. Yo, ané madan pusaka. Ané madan pusaka Ratna Kesubang. Pai pacang. Eh, kan mati. Tumunin Paman. Ilang wi Paman gelah. Jeg telahang pesuang keliang kai. Ah, mungkin kai ngelah setuokan ini. Gung, cara baosané baru. Gelah nu ngelah senjata ané madan Ratna Kesuma, paican saking Hyang Pramakawi, Giri Tolangkir. Jani, yén sing nguliang, yén sing sangkaning pusakané pragat cai. Nah, cai bagi jagat. Suud madan Patih Agung cai jani. Jani sing bawa cai pragat. Iwasin. Saya gaya baca ini. Yang kuat. Bes makelo cai madam ya aku muda banget. Aduh, udah kepotong gaji sini. Lo ngasuh lima bayun dia tuh. Angsiur. Suba pragat iya, iya, Agung Paman. Sing bungkumné pesuang sing pragat iya. Nih, lagi. Nu nganggeh né, Paman. Duh, nu nganggeh né. Ring dija nganggeh pusaka. Sira uning olih rezeki ya niki lunas né, Paman. Paman. Nah, né jani Agung suba madan Kanjeng Ratu ya, di waktu. Ané ngaé usak asik jagat dini di Pering, sing ada lén wantah iya, iya. Paman. Iya, ané maéka daya dini di jagat. Nah, pasti ngénggal kasep, Paman. Lan tangkil ngida aji, Paman. Apang sida tatas patut pamargin gelah dini dadi di jagat Pering, Paman. Ngiring, ngiring, Ratu Bagong Putra. Nah, Paman, ini, Paman. Inggih. Ratu Aji Agung. Taler Ratu Hyang Bhagawan Puri. Tangkil titiang kadi mangkin nénten ja wénten tios. Paman, do Paman ngaé uru-ara ditu. Jangan duka Hyang Bhagawan setrum Paman itu, Paman. Sing iwas Paman batu giokné Hyang Bhagawan. Cek Paman ngaé ke Paman. Sing ati gitu. Negak Paman nangkil, negak, negak. Aduh. Tangkil titiang kadi mangkin nénten ja wénten tios. Sané ngawin ngerug, sané ngawin ngrubug jagat titiang ring Pering. Nénten ja wénten tios. Wantah iya I Paman Agung, Ratu. Mapan cara aturipun sadeja jatma kadi rasa batu sulap dadi pelinggih. Kéto saking iya I Agung Paman. Ratu Aji Agung. Nah, mangkin yadiastu dia sakti. Sida antuk titiang madem iya I Agung. Sampun mawasta puput iya I Agung. Nah, mangkin mangda patut Pamargin titiang nyeledi jagat di Giri Pring. Titiang nunas piteket, nunas pawara-wara ring sikian Ratu Aji Agung. Nah, né, yén kéto nyén atur kéto. Merasa gargita nyén Aji mireng. Aji sing madaya, Paman Agung ané ngrugada jagat ini. Nah, mapan suba nyén Paman Agung kepada ané jani jagat ini ring Pring. I Déwa suksrahang Aji. Nah, nanging aku. Disubané Déwa ngamel jagat ini ring Pring. Pang prasida nyén Déwa ngamargiang aku ané dadi. Bisa mana lingsir riin. Pang prasida nyén Déwa ngajak. Minut hati yadnya-yadnya. Pang prasida galang pamargin jagat. Inggih. Ratu Aji Agung, nah, nénten taler Ratu Hyang Bhagawanta. Ratu Hyang Bhagawanta sané singgih. Manut kadétél pawacanan Palungguh Hyang Bhagawanta. Mangda titiang tatas uning, yadnya utawi napi sané patut kamargiang titiang ritatkala ngamel jagat ring Giri Pring. Taler Ratu Hyang Bhagawanta patut, bisa surah mau di Ratu Hyang Bhagawanta patut nunas titiang kadi mangkin. Dan ampura titiang Ratu Hyang Bhagawanta mirip kadi Hyang Suratma. Ampura titiang Ratu Hyang. Ampura. Wantah anggén gegonjak. Inggih, napi patut sané margiang titiang niki? Ampura ya, minakadi pelaksanaan prajaya. Eda Ratu. Mamitha lugra titiang Ratu Déwa. Sakadi tel ajung pulung. Uya. Sawiréh Palungguh Cokor Déwa lali ring semaya. Nika mawanan duka Ida Betara Dukuh Cepungan. Duka Ida taler nanak Ida Pura Dalem. Ampura titiang, pantang titiang Ratu Mas. Wak Ida, réncang-réncang Ida ka atas. Nika mawanan Guru Rada jagat India. Sané mangkin sampun sumaya ring. Ritatkala nemonan sasih kapitu. Nepek gawe I Déwa patut ngaturang diri. Ngatur. Disubané I Déwa. Prasida nang I Déwa nyingakan para jagat I Déwa makasami. Taler para panjak taler pangiring I Déwa. Kéné suba titiang kaki patah. Mimih, Ratu Hyang Bhagawanta. Titiang nénten prasida matur napi malih, wantah kedék kémanten titiang. Nggih. Matur suksma titiang. Mat. Inggih. Ampurayang. Ledang Ratu Maksana. Duwéng kekirangan. Nah, ning Purna Candra. Mapan suba kan. Inggih, Ratu Satu. Ané jani. Ring purian baos makejang. Sini. Inggih, Ratu Hyang Bhagawan. Eda. Mangda prasida nyarengin titiang ring purian. Inggih. Ida dané titiang makasami. Matur Matur suksma sampun ledang. Ida dané makasami nyaksiang minakadi ilén-ilén. Minakadi krama bumi. Kirang langkung minakadi pamargin titiang. Matur minakadi lakon krama bumi titiang. Om Santi, Santi.